Keklik sensyar jong Khreh district ke Ophis Deputy Commissioner naduk hinin kesngi kalapan Khreh na kebenta ke election MDC ha ke balasaki ke jingpa ke polling officer ke polling personnel ban penpoi ha Khubor ke bebiang shi ke polling station beper jong ki santli ki constituency ha bekren na kaliang ke Ophis Deputy Commissioner ke Ribhoi lingba ke Kong Birani EDC Ribhoi kalai thu bahapo ke district ki don khat southly ki critical polling station bat khat real vulnerable polling station bat kajing Khreh na kebenta kajing ya bet ya renti jung ke election MDC bat banwan ra ke sukasan hai ke polling station na kaliang ke bor sensyar jung ke district ke lapen Khreh bhai kajing Pahara de ki tanat pulit beper kalau pentip ru nak benta kajing shingan bat nak benta kajing ya bet kajing tap vote ha ki jaka critical polling station bat vulnerable polling station lapen up Pahara da saungut ki armed police but way unarmed police but haki way pat ki polling lapen Pahara way pulit ahman ki polling station but kumju ki jaka ki babon ki kentai labu ru da ki pulit kentai kalai thu ru haduk kani kasngi ke jing pen Khreh kala nang ya bet ya renti but kamdan kanu jing thot but kmi lenti ru ba la shai kasngi ka bre kasngi tap vote kan ya bet ya renti klem kinu ke jing thot Ribhoi district ni dan kat southly ki critical polling station but khandril tuli ki vulnerable polling station kajipun Khreh na kabanta kini ki critical vulnerable polling station kanang kumni kumangala itu managani ba ngila ki police personnel kila ada lupa ko 3 companies ko Ribhoi district kiba deploy keleng saudang jungki polling station kana makin pe ya sukasan ya kajing niat bet jangka voting kaka aku terek ni shai ka jipun Khreh na kaliang joki police bat ki zone apart from zone magistrate kalong bahaki critical bat ki vulnerable PS ni bu iki security khambon hang tu gidan samut ki armed personnel but UAE unarmed haki normal PS tadi gidan UAE police personnel but haki female PS beran ki kentai sudah but ngi bu de ki women armed ki women constable Dikini kini jipun Khreh nak menta ki vulnerable bat ki critical polling station. But haduk menta kasih haduk mene provision step ki way ki P-2 or P-1 polling station kita lain haduk mene step. Kita astang move menta by 2 PM menta kasih by RBJ kita lain haduk berokan. But bangidan ku mandril keliru ki P-2 polling station ki bala movement kita sejiram baca mau hati. Banaduk menen ke porsan steng kini balok khai kila pois ki polling station ki aduk mentahi ka movement jong ki polling personnel kalau smooth ba ngimpat dan kenu ba ni jentep ba kenu ka jengwet ka lentian ba rengkat bat kini ki polling station kemudian border ru ki deputy commissioner jangi ila dak tho ba dikran bat ki bor Sorkar jong ki district ki ba Khubor Assam bat Meghalaya bagi Shillong ba kejingwan jong ki polling parties ke jongi kinam ngan jong kun thada lenti bat bagi la balio kumju ban penian election haka suka sign da ko kom bade tikani kini jong kun Khreh nak mentang ki polling station